Feteleyîsê ma dewam keno, leyê mi de kam esto, leyê mi de Alî esto. Alî, ma bi xêr bira. Xêr, xêr amê, çimanê mi ser amê. Sar û çimê to weş va Alî, wes a, se kena bira, çi esto, çi çin o? De weşîya ware işte abi, xo ra vazî, gördüğünüz gibi. Alî, na çayir çimen. Îso radyo ke nîya xo gir kero tika ra. Se vana? Sinanî mesela. He? Mesela wextê çayir a, mesela tirpan çîneme, vaşa onceme. Abi xo ra vazî patosa dame piro. Danê patosu ro? Ya şeş aşm zimistan êno, îşte zimistan ke şeş aşm beno vare dirmî. Vare de nafa ême cita keme tekler, abi xo ra vazî çiya vezem ware. To va ke patose dame piro? He, patose dame piro, cew vezeme, simer vezeme. Abi xo va zimistan êno, dar girê dame, bina axure fîme ta, vaş dame dar, rixe erzeme. Îşte abi xo amnan ke şane ceme. Nika abi xo ra vajîne. Sima amnon şano cênê. Ya. Şane sima cênê, ya ki sima şano cênê? Abi de bena top, de ma bena top, muxtarê ma êno, îşte tabi îmamê ma ra, xocê ma ra êno, şuane ceme. Amnan ki Çi danê şanî? Aşmê milyarê nêmêno. Îşte. Heh, Haqa sikir ya. Ganê canegayê mesela sono ko, şuane anca 15 milyar, 20 milyar, hîrê çar mordem beno top. 10 canegayê mi, 20ê di, 5ê di, cîran xo rê canega cênî, ko cênî, danê ko ro, payîz ki mesela canega rosenî 20 milyar, 30 milyar, 40 milyar ci ra pere cênî. Hen cênî. Hen. Alî, na dewe de her kes mekteb wendo, ez zonon. Ana dewe ma de doktor esto, öğrenci, hakim esto. Zon, zon, ez zonon. Na dewe de, he, na dewe de avukat esto, hakim esto, savcı esto, her çi esto. Wendo, ez qese pers kon to ra. To çay nêwend? Abi mi nêwend. Çay? Madî durumê pîyê mi rind nîbî, ben okumadım. Durumê pîyê to ke rind vîyêne, to wendêne? Mesela durumê pîyê mi rind bî, mi wendêne. O sewet ra nêwend. Tabii, o sewet ra madî durumlarımız iyi değil. Oncak canê to wes bo Alî. Xatir wazon to ra, rind qaytê xo be. Xêr ama, çimanê mi ser. Sar û çimê to weş be, xatir ve to, xatir ve to.